Komisi 2 DPRD Banjarmasin rapat bersama Bakuda Banjarmasin terkait adanya dugaan pelanggaran pajak nang dilakukan di tempat hiburan malam. Instansi terkait pun diminta untuk melakukan uji petik untuk menghindari kebocoran pendapatan dari THM tersebut. Komisi 2 DPRD Banjarmasin rapat bersama Bakuda Banjarmasin terkait adanya dugaan pelanggaran pajak nang dilakukan tempat hiburan malam. Instansi terkait pun diminta untuk melakukan uji petik untuk menghindari kebocoran pendapatan dari THM tersebut. Kepala Badan Keuangan Daerah Banjarmasin Subhan Nur Yaumil dihubungi Ketua Komisi 2 DPRD Banjarmasin melalui ponselnya, menyatakan menerima segala keputusan hasil rapat nang diselenggarakan pada jelang tengah hari Rabu, 30 Januari 2019 tersebut. Kita suruh menyiapkan secepatnya, dari dinas tadi menyiapkan paling tidak akhir Februari sudah ada. Oke, Pak? Oke lah. Siap aja lah. Oke, terima kasih banyak, Pak Subhan. Ini rapatnya hendak kita akhiri nah. Oke, oke, makasih banyak. Iya, iya, kita paham, paham. Makanya ulun tanya tadi Pak Budin, nang kayak apa, Pak Subhan? Ulun sudah nengke-nengke, makanya ulun telepon langsung pian nih. Biar ada ketegasan gitu nah. Oke, makasih banyak, Pak Subhan. Yo, assalamualaikum. Ketua Komisi 2 DPRD Banjarmasin Bambang Yanto Permono wayah ditakoni Prima TV usai rapat memadahakan, rapat ini digelar lantaran adanya temuan wayah inspeksi mendadak ke beberapa THM, pembayaran pajaknya kada sesuai dengan kenyataan, sehingga meminta pada Badan Keuangan Daerah untuk melakukan uji petik mulai tanggal 5 Februari nanti. Hasilnya disampaikan secara terbuka supaya warga bisa melihat kebenarannya. Selawas ini laporan nang disampaikan Bakuda terkait target serapan pajak THM ujar Bambang Yanto Permono selalu memenuhi target. Namun setelah dilakukan sidak wan melihat kondisi di lapangan, setoran pajak kada sesuai dengan realita. Maka sistem self assessment nang diterapkan selawas ini oleh pemerintah kota perlu dirobah. Karena pengusaha mengolah laporan pendapatannya kemudian diserahkan ke instansi terkait, maka pembayaran pajaknya terserah pengusaha, lantaran Pemko kada melihat ke lapangan. Langkah mengubah sistem ini ujar Bambang Yanto Permono untuk mengantisipasi permasalahan tersebut. Bagi THM nang kada dilakukan uji petik, nantinya akan dipasang alat perekam transaksi berupa tapping box. Alat ini untuk mendukung transparansi pembayaran pajak oleh wajib pajak. Tapping box ini salah satunya akan dipasang di hotel wan restoran nang berfungsi untuk mencatat seberataan transaksi nang dilakukan pihak pengelola THM. Sistem uji petik ini menurut politisi Partai Demokrat ini sudah diberlakukan pemerintah kota Balikpapan di beberapa THM. Bahkan bila ditemukan ada penyimpangan oleh wajib pajak, langsung dilaporkan ke pihak berwajib. Percaya, tapi pengalaman teman-teman di Komisi 2 ini kan pernah juga ke tempat hiburan tersebut. Intinya, apa yang dilihat di lapangan tidak sesuai dengan yang dilaporkan oleh pengusaha. Misalnya seperti itu, Pak? Karena apa? Sistem pelaporan dari tempat hiburan ini kan sistem self assessment. Self assessment itu menghitung sendiri, membayar sendiri, melaporkan sendiri. Nah, itulah kelemahannya sebenarnya. Jadi bukan kita ada kecurigaan dari dinas, tidak. Inilah akan kita benahi. Nantinya ke depan mereka bisa melaporkan sendiri, bisa menghitung sendiri, bisa membayar sendiri, tapi dengan sesuai realisasi fakta di lapangan. Itu yang kita kepengennya. Sementara itu, Kabid Pendataan wan Penetapan Bakuda Banjarmasin Budian Nor menyambut baik keinginan Dewan melakukan perubahan sistem setoran pajak di THM ini. Nantinya akan ada 17 titik strategis nang dipasang tapping box nang fungsinya merekam data transaksi. Namun alat itu kada akan mengganggu wan merekam database pihak pengelola. Mengenai sistem self assessment nang diterapkan selawas ini, ujar Budian Nor, sesuai dengan amanah undang-undang. Pihaknya pun berjanji akan membenahi secepatnya permasalahan tersebut. Kan hanya menerima berdasarkan data buktinya. Kalau kita menerima, misalnya dia menarik 30% pajak, ya kita tetap tarik 30%. Tapi kalau pelaporannya 10, ya 10. 10. Padahal aturannya kalau makan di diskotik dikenakan pajak diskotik berarti ya? Seharusnya seperti itu. Pak, agar hari ini tidak terjadi, Pak, seperti apa, Pak? Kenapanya? Ke depannya. Tidak terjadi lagi seperti apa? Kembali terjadi, ya uji petik itu tadi lah. Jadi kita laksanakan uji petik. Nanti kan hasil uji petik nanti kan kita sampaikan ke wajib pajak. Kapan dilaksanakan? Rencananya jadwalnya masih kita susun. Jadwalnya kita susun. Nanti kita rundingkan lagi dengan bapak-bapak di dewan. Nah, apakah itu setuju beliau dengan jadwal kegiatan yang tidak bertabrakan dengan jadwal dari dewan.